Nyenicubahiro umukuru w'igihugu yari yakoreje inama isanzwe y'abajejwe umutekano muri ya Nyabune, muri ya makomite yose ajejwe umutekano, aho bariko barigira hamwe ikibazo c'umutekano mu gihugu. Igihugu cifashe neza nkuko mwese mubizi, hariho utuboneka hirya no hino, mugabo abajeje umutekano baradukurikirana ku munsi ku munsi. Akaba yabashimiye ko bavyifatamwo neza, cane cane iyo bariko barakorana, buramatari akaba umuvyeyi w'intara, maze n'ibindi bisata bigakurikira. Hariho rero bimwe na bimwe biza biraboneka, bakaba bavuze yuko vyose bagiye kuzoza barabikurikirana. Ico no bibutsa nuko ari inama ya nyuma y'uyu mwaka. Murabizi neza yuko ibi bisata bijeje umutekano bibanza kwiga kugira ngo abenegihugu baze bagire Noheli nziza, bagire bonane nziza, hanyuma abarundi banezerwe nkuko bisanzwe. Ibigenda biribonekeza aha canke hariya, bazogerageza baze barabiraba, ariko nyenicubahiro umukuru w'igihugu yarangije ahejeje kwizeza abo bariko barakorana yuko bazongera guhura mu mwaka mushasha, bifurizanya umwaka kandi babinezererewe, bakaba bamwemereye yuko akazi bazobana bakora neza kugira ngo wanashaka n'igihugu kibandanye gitera imbere. Ntibavuge ivy'umutekano gusa, ariko bavuge n'ibijanye no guteza imbere igihugu, kandi nkuko mubibona murabona yuko ibintu bimeze neza. Kimwe mu bibazo vyagiye biragaruka ni ikibazo kijanye n'abanyamahanga, abanyamahanga baba ngaha mu gihugu c'u Burundi bidaciye mu mategeko, bikaba binavuga yuko hari abo baba bararonse impapuro z'inzira bidaciye mu mategeko. Ikindi ni kijanye n'impunzi z'abakongomani, impunzi z'abakongomani bava iyo bari mu makambi bakaza i Bujumbura, ugasanga ni ibintu bihungabanya umutekano. Ivyo rero abajeje umutekano bamaze iminsi babikorera ko hariho ngo nk'abo muzobona bita abamasayi, hari n'abo bakongomani ngo baza kurindirira ngaha kuzoja ngo mu bindi bihugu aho bagumye mu makambi n'ibindi n'ibindi. Kandi hari abamaze iminsi bafatwa, hari abatanzania, hari abanyarwanda n'abaturuka mu gihugu kibanyi ca RDC. Ivyo rero bisanzwe bizwi, kwari kugira bose bavyumvikane ko uko bagiye kuzobikora.